Perelepitaja on inimene, kes suudab vaidlevaid lapsevanemaid lahutusprotsessi ajal veel enne kohtusse minekut ehk lepitada. Vajadus lepitajate järele kasvab igal aastal, sest 70% lahutavatest vanematest ei suuda lapse hooldusõiguses kuidagi kokkuleppele jõuda. Sotsiaalministeeriumi hinnangul 70% abielu lahutavatest lapsevanematest, kes on pöördunud kohtusse last puudutavate küsimustega, saaksid hoopiski need lahkhelid lahendada perelepitaja kabinetis. Me võime saada tulemusi, mida vanemad ei osanud ise loota. Et võimalik, et nad tulid lepitusse, et paika panna suhtluskord, aga tegelikult lahkuvad nad mõne kuu pärast siit niimoodi, et nad on saanud üle selle lahutuse valust. Nad näevad ja usuvad seda, et teine vanem on lapse jaoks oluline ja suudavad teha siis lapse nimel koostööd. 1. septembrist alates on perelepitusteenus kõigile tasuta ning kohtutel lasub alates sellest ajast kohustus lapsevanemaid enne vaidlust sinna suunata. No meie tingimus on kindlasti see, et perekond ei lähekski kohtusse, et ta tuleks esimese asjana siis perelepitusteenusele ja siis kaoks ära see põhjus kohtusse minna. Samas kohus sundida kedagi teenusele ei saa, ent lapsevanematel endil tasub arvestada, et kuluka ja tulise kohtuvaidluse sisse on kistud ka laps, kes sageli on suurim kannataja. Et on olnud ka selline juhtum, et ühisvara vaidlemisel inimesed väga-väga palju vaidlesid ja lõpuks oli võimalik sõlmida kompromissi väga lihtsalt, sellepärast tuli välja selgitada, mida üks või teine osapool tegelikult tahtis. Üks tahtis näiteks pesumasinad ja teine tahtis autot. Aga tegelikult vaieldi aastaid väga palju ja kaua ja kulutati raha. Raha läheb ka riigieelarves selles mõttes, et kui me teame, kui palju on kohtusüsteemi ülevalpidamiseks, eks ole, kulub erinevaid ressursse, nii et tegelikult lapse heaolu silmas pidades on kindlasti väga palju efektiivsem, kui lapsevanemad istuvad ühes kabinetis koos ja arutavad neid seal kohapeal. Perelepitaja seans eraturul jääb täna keskmiselt 100 euro kanti. See-eest Tallinna perekeskus pakub siin elavatele peredele lastekaitse suunamisel teenust juba praegu tasuta. Taaskord on tulemas Tallinna päev, mis seekord toimub juba 21. korda. Kuigi tavaliselt on Tallinna päeva tähistatud 15. mail, siis sel aastal võib selle vabalt ristida ka Tallinna nädalavahetuseks, sest üritused algavad juba reedel ja kestavad pühapäevani välja. Kuna Tallinn kannab sel aastal UNESCO muusikalinna tiitlit, on nii mitmedki üritused Tallinna päeva tähistamisel seotud muusikaga. Juba reedele päev algab muusika hommikuga Tallinna koolides. Suur rõõm, et terve hulk häid ja tuntud artiste muusikuid on võtnud vastu meie kutse minna rääkima endast ja enda tegemistest Tallinna koolides. Näiteks Andres Kõpper, Nöpp, näiteks Mikk Pedaja, näiteks Kirke Karja. Reedel kell 12 on aga kõigil võimalus osa võtta ka suurejoonelisest Tallinna päeva etteütlusest Raekoja platsil. Laupäeval on aga mitmes linnaosas lillede istutamist algud. Noortele mõeldes toimub Mustamäe Männipargis laupäeva õhtul ka noorte festival. Pühapäeval õigel Tallinna päeval tasub muuhulgas nautida suurt vabaõhukontserti Kadrioru pargis, mille peaesinejaks on poppi, rocki ja sümfooniat viljelev maailmakuulus Prime Orkestra Harkivist. See sümbol seal on see, et koos Tallinnaga nimetati eelmise aasta lõpus UNESCO muusikalinnaks Harkiv. Ja seda, mida nemad tahtsid teha, nad ei ole saanud teha. Aga meil on võimalik täna kutsuda nad Tallinnasse. Tallinna päeva kontserdil Kadriorus tuleb lavale ka koosseis Tanel Pada, Rukku Suviste ja Silver Laas. Läbi lõige siis natuke meie enda lugudest, aga siis ka klassikalistest ja Eesti kullafondist. Mis on võiksid olla sellised lood, mida ma usun, et iga inimene oskab kaasa laulda. Mõni näide? No sellised evergreenid, nagu on kus aeg ei peatu näiteks ja nii edasi. Ma ikka jätan selle pigem, tulge kohale ja see on palju huvitav kohapeal näha seda. Tallinna päevaga 15. mail tähistatakse Lüübeki linnaõiguse andmist linnale 774 aastat tagasi. Sellega võeti Tallinn vastu Euroopa linnade liitu. Info kõigi sündmuste kohta, mis reedes pühapäevani Tallinnas toimuvad, on üleval Tallinna kodulehel. Nii mitmedki üritused on eelregistreerimisega, nii et kiirustage. Kultuuri saab nautida ka Tallinna bussijaamas, sest alates tänasest on sealt võimalik reisile lugemiseks kaasa võtta hea raamat. Bussijaamas on nüüd reisiraamatukogu, kus saab valida meelepärast kirjandust ja valik on üsna lai. Lõpuks ameti saan ma.
oma bussisõidule kaasa võtta väikese raamatu siitsamast Tallinna bussijaamas avatud pisikesest raamatukogust. Jah, kuulsite õigesti, täna avati Tallinna bussijaamas reisiraamatukogu, kust reisijad saavad endale bussisõiduks meelle pärast kirjandust kaasa võtta. Siin ja seal juba sellised riiuleid leidus ja see kuidagi orgaaniliselt kasvas välja, jah, et kuna meil on raamatukogud aasta, et siis raamatute laenutamiseks, lugemiseks ei pea ju tingimata alati raamatukokku minema, vaid raamatukogud võivad olla ka seal, kus inimesed muudel põhjustel sattuvad. Seda ja teisi reisiraamatukogusid varustab teostega Eesti Hoiuraamatukogu ja riiulilt leiab kirjandust romaanidest, sõnaraamatute ja retseptiraamatuteni välja. Kusjuures selle raamatukogu kõige suurem eelis on see, et viiviseid ei pea maksma, kui sa midagi tagasi ei too. Noh, muidugi viisaks oleks see tagasi tuua, aga jah. Soovitame siiski raamatu mõne teise bussijaama reisiraamatukokku tagasi viia. Mis paneks teid selle läppari käest panema ja hoopis selle asemel raamatut lugema? Kindlasti kui aega oleks, siis loeks huvitavad raamatud. Reisiraamatud on seal, jah? Ei, seal on igasuguseid. Mõtlen, kui reisikirjeldused kuskil, siis neid loeks kindlasti. Minu jaoks oli see suur üllatus ja see on tõesti midagi uut. Ja ma loodan, et see jää ainukeseks. Raamatukogudel on lisaks raamatute lainutamisele ka suurem oluline roll, seda eriti maapiirkondades. Raamatukogude funktsioonid kõikide võimalike muude teenuste juures on ka saanud väga tähtsaks ja ka külakohtades selliseks kultuuripesaks, kus tegeletakse ka kõige muuga, nii et on neid kohti, kus kokku tulla, raamatut lugeda, ka küla jutte arutada, käsitööd teha, meestel võibolla, ma ei tea, kabet mängida. Sarnase lahendusega raamaturiiulid on varasemalt avatud Tallinna lennujaamas, Valga raudteejaamas, Tori bussijaamas, Are bussijaamas ja Pärnu bussijaamas. Raamatukogude teema-aasta programmi leiab raamatukogudeaasta.ee. Vahel leitakse asju, millest ei kirjuta isegi raamatud. Paar nädalat tagasi avastati Lootsi tänaval ehituse käigus Põhja-Euroopa üks suurim keskaegne laevavrakk. Üllatavad leiud aga sellega ei lõpe, sest kaubalaeva pardal olid näiteks relvad piraatide tõrjumiseks ja eriti haruldane kompass. Eesti Meremuuseum plaanib laevavrakki viia lennusadamasse. Lootsi tänaval päevavalgele tulnud keskaegse laevavraki kaevamistööd on peatselt lõpule jõudmas. Kõige erilisemad leiud on välja tulnud ahtri osas, kus olid teadaolevalt laevameeskonna eluruumid. Leitud on näiteks üks tinast tehtud loodiraskus, vaase, paari roti säilmed ja suur hulk ammunoole otsi. Kõige vägevam ja ülimalt haruldane leid on aga laeva kompass. Kompass tuli siis kahes osas välja, et esimesena tuli kompassi roos välja. Kõik arutasid, et mis see küll olla võib, sellepärast, et keegi midagi sellist varem näinud ei olnud. Mõned päevad tagasi siis 2 meetrit teemal leidsime ka siis selle kompassi nagu kere. Kas on endal tekinud mingid mõtteid ka, et kes siin küll laeva peal elada võisid? Laevakaitse meeskond, et piraatide vastu just. Tegu on ikkagi kaubalaevaga, aga kaubalaeva pidid kaitsma siis kaitsemeeskond ja see seletab ka neid ammunoole otsasid. Väga paljud detailid, mida tavaliselt arheoloogiliste laevade puhul ei näe, näiteks siseruumid, on selle koge puhul hästi säilinud. Huvitav on see, et siseruumid ei ole mitte lihtsalt kindlaks tehtavad liiva sees, et jah, et seal on olnud, vaid need siseruumid on täiesti olemas puitseintena, mis on kinnitatud ja õiges kohas. Õnnetuseks tegemist on sellise leiuga, mida lihtsalt ei pane riiulisse nii öelda, vaid tema eest tuleb kogu aeg hoolitseda ja tuleb hakata teda konserveerima ja puhastama. Eesti Meremuuseum on alustanud laevavraki säilitamiseks vajalike ettevalmistustega. Nii pea kui võimalik plaanitakse koge viia 2015. aastal lennusadama ja Patarei arenduse vahelisele alale ehitatud laevahalli. Kuna vrakk on 9 meetrit lai ja ligi 25 meetrit pikk, tuleb laevahall suuremaks ehitada. Eeldatavasti see koge Lootsi tänavalt jõuab meieni juba juunikuus. Samas kõik ehitusega seotud protsessid võtavad ilmselt pikemat aega, sest paratamatult me peame ka riigihankesse minema. Kui ta juunikuus siia jõuab, siis me saame esialgu
kiletada teda või ehitada ajutise telgi ümber, mis aitaks siis varjata teda päikesevalguse eest ja hoida paremaid kliimatingimusi. Millal saab Lootsi laevavrakki uudistama muuseumi lennusadama ajutises laevahallis, täpsustub lähima kuu jooksul. Sel reedel kohtuvad A. Le Coq Arenal Match for Peace jalgpallituuri raames Kiievi Dinamo ja Tallinna FC Flora meeskonnad. Piletitulu ja annetused lähevad Ukraina sotsiaalministeeriumi käsutusse. Oodata on põnevat jalgpallilahingut. Sel reedel toimub siin A. Le Coq staadionil ka Kiievi Dinamo ja FC Flora mäng. Sellega lükkus edasi kõrgliiga mäng Eestis, aga sellega olid kõik nõus. Täna tegi FC Flora trenni, nagu nad hooajal ikka teevad. Meeleolu oli vahest veidi teistsugune, sest valmistutakse sõpruskohtumiseks Kiievi Dinamoga. Kogu siis piletitulu ja kohapeal olevate annetuskastide tulu annetatakse siis Ukraina sotsiaalministeeriumile, kes siis seda omakorda sealt abivajajatele edasi jagab. Et lisaks siis sellisele mängu poolel on selline väga suur ja üllas heategevuslik noot selle mängu juures. Me loodame, et see pealtvaate suurusjärk jääb sellise 4000-5000 kanti. Mõlemad võistkonnad lähevad ikkagi andma maksimumi väljakul, sest Flora jaoks on ta nii-öelda ettevalmistus siis rahvusvahelisteks mängudeks suvel ja samamoodi tegelikult ka Ukraina klubile, kuna Ukraina koondisel on ootamas playoff mängud ees. Matsile plaanivad tulla ka jalgpallihaigla inimesed, sest tegu on ikkagi sõprusmänguga. Ja kahe nii ebavõrdses seisus oleva meeskonna võitlust just eriti tihti ei näe. Ma arvan, et see on nii suur pidupäev, et sinna tulevad ka mitte ainult Flora fännid, vaid ka teistest Eesti klubidest fännid vaatama. Ja no lisaks sellele on meil solidaarsusüritus. Me oleme ammustest aegades käinud küll siis jalgpallihaigla esindusega, aga ka erinevate Eesti klubide esindustega Lvivis. On üle-euroopaline jalgpallifännide selline jalgpalliturniire, fanfest. Ukraina meeskond jõuab Eestisse homme. Kas ja kus nad treenivad, see pole esialgu veel teada.